La mélodie du vent de Lina. Lina se réveille dans sa chambre décorée de coquillages et de fleurs tropicales. Elle entend une douce mélodie portée par le vent à travers les volets entr'ouverts. Intriguée, elle tend l'oreille. Ce n'est ni une radio, ni un oiseau. Dehors, les feuilles des palmiers dansent comme si elles l'invitaient. Lina enfile ses sandales, attrape son petit sac à dos et sort discrètement du jardin familial pour suivre la musique à travers les bois. Après avoir marché entre les arbres aux senteurs de vanille et d'eucalyptus, elle découvre une clairière lumineuse. Au centre, une pierre moussue brille doucement. Dessus, une flûte en bois sombre repose seule comme abandonnée. Lina s'approche lentement. Soudain, la flûte s'élève d'elle-même et joue 3 notes toutes douces avant de retomber. La petite fille ouvre grand les yeux, émerveillée. Elle prend la flûte dans ses mains et souffle timidement. Une brise légère sort de nulle part, faisant tournoyer les feuilles autour d'elle. Lina rit, enchantée. Lina s'amuse à jouer plusieurs notes. À chaque souffle, le vent la suit. Il soulève ses cheveux, fait tournoyer ses jupes, fait s'envoler un papillon qui vient se poser sur son épaule. En arrivant près d'une rivière cristalline, elle joue un air lent. Les remous se calment, puis l'eau forme de petits tourbillons qui dansent avec la musique. Elle croit même voir un poisson sauter au rythme des notes. Curieuse, Lina souffle une note plus aiguë en direction d'une pierre noire. Une petite flamme bleue apparaît l'espace d'un instant, comme un clin d'œil magique. Elle recule, surprise, mais sans peur. En jouant une mélodie joyeuse et aérienne, elle voit les nuages se transformer. Un éléphant, un papillon, un dauphin. Ils se forment, glissent dans le ciel, puis disparaissent. Un oiseau rare aux plumes multicolores descend d'un arbre et se pose près d'elle. Il pousse de petits cris harmonieux comme s'il chantait avec la flûte. Lina lui donne un nom, Zéphyr. Elle souffle une suite de notes longues. Autour d'elle, les arbres frémissent lentement. Leurs branches s'inclinent comme s'ils saluaient Lina. Elle s'incline aussi en riant. Assise sur une souche, Lina joue une douce mélodie. Autour d'elle, des fleurs s'ouvrent instantanément. Certaines se regroupent pour former une jolie couronne qui atterrit sur sa tête. De retour chez elle, elle cache la flûte dans une boîte à trésors décorée de coquillages sous son lit. Elle ne dit rien à personne. C'est son secret, un cadeau magique de la nature. Un jour où la pluie tombe sans s'arrêter, elle joue quelques notes douces par la fenêtre. Les nuages s'écartent au-dessus de sa maison, laissant passer un grand rayon de soleil. Un soir, fâchée contre son frère, Lina joue une mélodie rapide et saccadée. Une rafale de vent secoue toute sa chambre, fait tomber ses livres et s'envole une de ses peluches par la fenêtre. Elle réalise que son humeur influence la magie. En retournant dans la clairière, Lina rencontre une grande tortue aux yeux doux qui parle doucement. « Ta musique vient de ton cœur. Si ton cœur est triste ou en colère, la nature l'est aussi. » Lina écoute attentivement la tortue, puis fait une promesse solennelle. « Je jouerai toujours avec joie, respect et amour. » La tortue lui donne un pendentif en pierre volcanique en forme de cœur. Elle organise un petit concert pour ses amis de la forêt, Zéphyr l'oiseau, la tortue, des singes, des caméléons et même une chauve-souris curieuse viennent l'écouter. La forêt vibre en harmonie. Pour clôturer le concert, Lina joue la plus belle mélodie qu'elle ait inventée. Le vent, l'eau, le feu et l'air se rejoignent dans un tourbillon de lumière. Un immense arc-en-ciel apparaît, colorant tout le ciel de la Réunion. De retour chez elle, Lina écrit tout dans son journal secret. Elle sait que la flûte est un don précieux. Et même si elle est encore une enfant, elle est devenue quelque chose d'important. La petite gardienne du vent.